wahubiri wanahubiri vizuri, kuna amani, kila mtu anahubiriwa. Wakati tu wa kwenda kwa mazishi, vijana wetu nao wameshukua kila kitu, wametake over, wameshukua jeneza, wametake over, wamelifungilia kwa motorbike, wameenda wamezika ya mazishi ya punda na bangi. Hao ni vijana wetu. Nimeona ingine pia watu walibadilishana politicians walibadilishana nini makonde kwa mpaka nikashindwa what is going on. Kwani huyu anazikwa dagirire gitio jameni, huyu atirire gitio onokoro ni muthuri kandi mutumia, onokoro arali politician, leo ti politician rege ni mukuo. Kuna heshima ya mazishi. Vile mtoto akizaliwa kuna heshima, vile mtoto akitahiri kuna heshima, vile mtu akienda kwa harusi kushikana hivi kuna heshima. Hata akifa aheshimiwe. Heshima yote lazima viongozi na wote